at sütünü yeseydikken biraz da kabaradıkken yani o eski maya haline gelirken kımız yani o kımızda yeterdikken. Enşeşette üyüm var, taskalalı. Baramayman üyüne it baylav dedi. Yaz, kızga, kızday tadı. Enşeşette üyüm var, keldi tokta. Atına güven bolayım, kumüsten nokta. Güvenli. Bilemen yuvoyun bayına salmadı. Doğay bolatayım basa, nokta ne? Nokta attın basına baylayacağım, yılar. Yılar değiller ya, oğa nokta dermiş. Ana da güven dermiş, gemisi memisi olur. Üstünde de yer dermiş. Benim atım aktaban, men atımını da maktamam. Men atımını da maktasam, ornu geçmeyi toktamam. Men atımını da maktasam, ornu da geçmeyi toktamam. 9 doğum yaptım, yüde ettim. Ne hastaneye ketmedim. Evvelde jatar edik, uydarı bolur edik. Doktorga neye ketpez edik. Doktor yok edi evvel. Köylerden de adam şakırır. Tosun keser ediler, atın atatır ediler. Anam doğumdan öldü benim. Anam da al bastı dediler. Başka köyden bir bike geldik dedik, men evvelden akelgen bolsalar da men dedi albaslının cigerini alır edim, ona dedi yedirmez edim dedi. Atası gitti kalağa. Ne gelir eken balağa. Yarım arşın kutuna, o da jetbes pıtına. Çürgende ballarımızga kalağa yeter edik. Kalağaydı pısırıp balların ayağının arasından geçirip tez jürediken, olay yetip eter edik. Lokum, şilter, katlama, bağırsak, en büyüğü, yemek. Sünnet toy ederimiz ballarımızga giyindirip, kuşandırıp, işte emmisini, dayısını şakırıp, altın takıp, altın takarlar herkes.